Kardom Karbi Anglong, pini avideo ke lalo, Ne Kachinghon. Labangso alam ajan ilitum trailer mate promo video klang-elo YouTube channel along. Labangso alam ajan ilitum YouTube channel along theklong-ik dap prangpo. Labangso alam ajan along komat masi kacheparjan-iklo. To tangte pini ke laso a-clip mate full detail review lang-ik sinang. To tangte avideo le start-ik lonang. Labangso alam ajan along cheparjan abangphu pen abangpi atum pen ke lahai ke henlo. Non nangpachethangnei mate most handsome, alangli men ke Joyram Bey. Joyram Bey si labangso alam ajan along ke cheparjan abangphu lo. Arje kemenei actress mate keshooting theknei abangpi, alangli men ke Ranjita Goyari. Alangli labangso alam ajan henlo kechengsi Karbi alam ajan along nangshooting dunlo. Alangli henlo labangso alam ajan along ke cheparjan abangpi lo mate actress-iklo. Labangso alam ajan along a-singer atum amen ke lahai ke henlo. Non nangpachethangnei a-singer atum. Alangli men ke Akangsha Enghipi lapen alias B Tokbi. Labangso alam ajan along mohor kenepdun abangphu ke lalo Jotson Bey, Mukak Studio. Lapen labangso alam ajan along arje kepamedun abangpi ke lalo Rupli Teronpi. Nanglitum laso alam ajan mo full lang-ikji pulote official Moku Production YouTube channel alongsi lang-ik longpo. Labangso channel along mesen mesen alam ajan do. Lasi nanglitum humri damra subscribe pitha, like pitha, lapen share pi-ik tha. Labangso alam ajan release-ik dap prangpo, mate klang-ik dap prangpo. Nanglitum Handshake channel official aphan subscribe-ik lang te subscribe-iknon, lapen like ta pi-iknon, lapen comment abang teningri. Pini avideo ke la-ansi kangtonlo, kurvangthu dei ho.